Ирыстойнаг спортсменты дунейы кӕм нӕ базыдтой, ахӕм бӕстӕ ӕвӕццӕгӕн нӕй. Спорты алы хуызты сӕхи иттӕг хорз ӕвдисынц. Уыимӕ куыд рагӕй чи ныффидар уыдоны, афтӕ ныры дуджы чи апарахат, уыдоны хсӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг азты кӕстӕртӕ се ргом фылдӕр аздӕхтой боксмӕ. Уӕвгӕ кӕй бафӕзмой, уый дӕр сын ис. Ирон боксерты ном чи айхъуысын кодта, уыдонӕй иу Козаты Аслӕнбег абон у мӕ уазӕг. Ӕрбацыд мӕ уазӕг Аслан. Мӕнӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый ӕрбацыд. Дӕ бон хорз. Кӕй бон у хорзӕх? Рахиз нӕ мидӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Дзӕбӕх. Ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Стыр бузныг. Раззагӕй мӕ фӕндыди демӕ фембӕлын, уымӕн ӕмӕ йӕ сусӕг дӕр нӕу, афтӕ дӕ фӕсаумӕ се ппӕт дӕр зонынц, нӕ хъуыстгонд спортсмен, боксер. Фӕлӕ афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ фембӕлын ӕмӕ зӕрдиагӕй аныхас кӕнын, уымӕн алы хатт фадат нӕ вӕййы. Махмӕ та кӕддӕриддӕр адӕммӕ цымыдисаг фӕкӕсы, о, зындгонд спортсмен, о, цавӕрдӕр адӕймаг хъуыстгонд. Фӕлӕ уӕхӕдӕг та цавӕр стут? Мидӕгӕй, уӕ зӕрдӕйы, уӕ миддунейы цы ис? Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй афӕрсон дӕ, ӕргом адӕймаг дӕ? Мӕгъа, Исты мӕ куы фӕфӕнды адӕймагӕн зӕгъын, уӕд ӕй комкоммӕ фӕзӕгъын. Нӕ уарзын ахӕм митӕ. Исты зӕгъинаг дӕ куы вӕййы адӕймагӕн, мӕ ӕфсӕрмы кӕныс ӕви фӕхъуыды кӕныс, куы мӕм фӕхъыг уа, мӕмӕ ахӕм нӕй. Хорз у, ӕвзӕр у, нӕ зонын, фӕлӕ мӕм ахӕм митӕ нӕй. Ӕмӕ уӕд та ма ирдӕхизӕгъдау искӕмӕн фӕхъыг и ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕ фӕриссын кодтай, уӕддӕр ын ӕй афтӕ комкоммӕ ӕргом зӕгъдзынӕ ӕви искуыд фӕлмӕнӕй? Уӕдӕ фӕлмӕн кӕд гӕнӕн уӕдӕ хъуамӕ фӕлмӕнӕй зӕгъай. Ал чидӕр ӕмбары фӕлмӕнӕй, чидӕр кӕмӕндӕр это хъуамӕ ӕргомӕ зӕгъай, куыд у, афтӕ. Куыд фӕзӕгъынц, ныкъкъӕрцц кӕнай, нӕ? Ӕмӕ уый дӕхимӕ гӕсгӕ дӕумӕ уыцы миниуӕг спортсмен кӕй дӕ, уымӕ гӕсгӕ фӕзынди ӕви кӕддӕриддӕр уыдтӕ ахӕм? Мӕмӕ гӕсгӕ уый мӕ мӕ фыд мӕ фыдмӕ куыд ахуыр кодта. Уый тыххӕн. Мӕ фыды тыххӕн фылдӕр у. Ӕмӕ уый дӕр спортсмен у? Уый дӕр фылдӕр профессионалон спортсмен нӕу, фӕлӕ каратист дӕр уыди, штангист дӕр уыди, ерын та тренер у. Фылдӕр спортсмен уыди йӕхи тыххӕн. Йӕхицӕн, нӕ? О, йӕхицӕн и все. Йӕ нӕниздзинады тыххӕн. Ӕрдӕфды кой скодтай ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, райдианты дӕ уый куы кодтат, йемӕ кодтай тренировкӕтӕ ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй чи зоны, ды дӕр ацыдаис каратэйы фӕндагыл, нӕ? Уымӕн ӕмӕ скӕсӕйнаг хъӕбысхӕст ахуыр кодтат каратэ. Фӕлӕ уый фӕстӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕ фӕндаг акодтай боксмӕ. Цӕмӕн рауад афтӕ? Спорты иннӕ хуызтӕй айдын дӕ зӕрдӕ цӕмӕн балхӕдта? Фондз азы мыл куы цыди, уӕд уӕд мӕ фыд Дагестаны Гусейн Магомаевмӕ ахуыр кодта каратейӕ. Мӕ мӕн дӕр ахуыр кодта каратейӕ, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр ницы зыдта. Мӕ тынгдӕр хъуыди профессионалон спортсмен ма суын, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ Фидардӕр, нӕ? О, просто мӕ буармӕ зилон, уый тыххӕн. Мӕ свет уже рӕстӕг куы цыди, уый уже мыл цыди астыли фараст азы. Мӕм уже хъуыди, куыдӕй спарринг партнер мӕ нӕ уыди. Афтиддӕр уыди или вольный борьба, бокс кӕм сӕрын бамӕ, уым мӕ фыццаг тренер Василий Мельников. Или уый уыди. Мӕ мӕн хылгӕнаг уыдтӕн. Скъолайы дӕр афтӕ уыди. Фыдаг уыдтӕн. Мӕ фыды фӕндыди мӕ мӕ борьбамӕ радтаид хъӕбысӕй хӕссынмӕ, фӕлӕ мӕн нӕ фӕндыди. Мӕ уый тыххӕн радта боксмӕ. Дӕхӕдӕг йӕ равзӕрстай? Мӕхӕдӕг о, хыл кӕнынмӕ фӕндыди, мӕ уый тыххӕн радта уырдӕм. Афтӕ загътай, фыдуаг уыдтӕ ӕмӕ уарӕхдӕр цӕй тыххӕй фӕхыл дӕ лӕппутимӕ? Афтидӕр лӕппутимӕ нӕ хыл кодтон, чызджытимӕ дӕр фӕхыл дӕн. Диссӕгтӕ! Цӕй тыххӕй? Нӕ зонын, ахӕм уыдтӕн. Фыдаг уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ мад-иу мӕм фӕхыл кодта. Фыд, фыд мӕм къухӕй никуы внӕлдта. Мад о, куыд вӕййы, ракъӕрси кодта. Фыд нӕ, фыд-иу мемӕ ныхас кодта. Фӕлӕ мӕ мад-иу мӕм тынгдӕр куы фӕхыл кодта, уӕд-иу уый максимум уыди иу сахаты фаг и все. Профилактикӕ хъуыди арӕхдӕр кӕнын. Фыды ныхӕстӕ та? Фыды ныхӕстӕ та-иу ӕфсӕрмы кодтон. Тынг-иу ныфсӕрмы дӕн. Мӕ фыдимӕ куы хыл кодта, хъӕрӕй нӕ, фӕлӕ Сабыргай ӕгъдауы тыххӕн-иу ын куы дзырдта, уӕд-иу фефсӕрмы дӕн мӕ уый фаг уыди. Фылдӕр ахаста, нӕ? Ӕмӕ гыццылӕй куыд хылгӕнӕг ӕмӕ фыдуаг уыдтӕ, ныр дӕр дӕм уымӕй хӕццӕ кӕны, ӕви ӕрмӕстдӕр рингыл вӕййыс ахӕм хылгӕнӕг? Ну, сӕрды иуӕй хатт вӕййы. Уый тыххӕн ма гыццыл куы уыдтӕн, уӕд куыдӕй фӕзӕгъын, энерги фылдӕр уыди. Мӕ хорз кӕнын хъуыди кӕдӕмдӕр. Сиуӕд уже соревнованийтӕн куы райдыдтон сӕуын, уӕд уже организм организӕр бафӕллади, райсомӕй раджы нӕма талынг уыди, афтӕмӕй дугъ кӕнынмӕ сыстадтӕн, сиуӕд скъоламӕ, сиуӕд отрывкӕтӕм, уӕд уже сабыр дӕн. Уже мӕм уӕлдай митӕ нал уыди. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, ныр дӕр мӕм вӕййы хаттӕй-хатт, нӕ? Ӕмӕ ды уӕддӕр нӕлгоймаг дӕ, ӕмӕ мӕ та цымыдисаг кӕсы. Нӕлгоймаг хъуамӕ йӕ къух цӕй тыххӕй сиса иннӕмӕ? Спорты кой нӕ кӕн, афтӕ царды. Йе зӕгъӕм, афтӕ тынг цӕмӕ рамӕсты уыдзынӕ ӕмӕ дӕ къух сисай? Цы нӕ хатыр кӕныс? Ну, куыд ӕй зӕгъон, мӕ бинонты мын исти куы мӕхи, мӕхи кой куы уа, уӕд ӕмбӕлы аныхас кӕнын. Фӕлӕ исчи дын дӕ бинонтӕм ӕртхъирӕн куы кӕна, уӕд фӕлӕ хуыцауӕн табу нӕма ахӕм хъуыддаг нӕ уыди. Ӕддейӕ фӕсахат фӕхыл дӕн, фарастӕм къласы уыдтӕн. И все, мӕ уый фӕстӕ, хуыцауӕн табу, мӕ ма бахъӕуӕд. Ӕрсабыр. О, Адӕймаг хъуамӕ ноджы лӕг хъуамӕ зона ныхасӕй хъуамӕ бамбарын кӕна адӕймагӕн. Кӕс-ма, спорты хуызтӕ бирӕ сты, ды дӕхицӕн равзӕрстай спорт, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаджы зӕрдӕмӕ ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр фӕцӕуы. Ды кӕд дын уӕгъд рӕстӕг вӕййы, уӕд спорты кӕцы хуызмӕ уарзыс фӕкӕсын? Ерыстӕм, исты чемпионаттӕм? Не кӕсы. Ӕрмӕстдӕр бокс? Ну, боксмӕ дӕр нӕ фӕкӕсӕн, уый тыххӕй сӕмӕ ма хъӕуы. Исчи, кӕй зоныс, ерын хуыздӕртӕй чи сты боксертӕ, Мейвезер, Мэнни Пакьяо, чи ма же, Рой Джонс, ну, уже нал бокс кӕны. Ахӕмтӕ куы бокс кодтой, уӕд сӕм фӕкӕсын афтиддӕр мӕхи тыххӕн. Сахуыр уон. О, цыдӕр цыдӕр моменттӕ хъуамӕ мӕхицӕн равзарон. Фӕлӕ афтӕ та ерын ӕндӕр спорты тыххӕн футбол, фӕлӕ афтӕ кӕд случайно телевизоры фенын футбол, уӕд ӕм иу афтӕ бакӕсын иу 15 минут и все. Кӕс-ма, ӕз ӕнхъӕлдтон футбол се ппӕт дӕр уарзынц. Мӕхӕдӕг ӕй уарзын, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн. Бирӕтӕ мыл бадис кӕнынц. Ӕз дӕр куы вӕййы УЕФА-йы кубок, дунеон чемпионаттӕ, уӕд мах дӕр чызджытимӕ сбадӕм, мах дӕр футболмӕ фӕкӕсӕм. Уый цымыдисаг у. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома мӕ бинонты кой мын исчи куы скӕна. Ӕмӕ дӕ ныхасӕй бӕрӕг у, бинонтӕ дын фыццаг бынаты кӕй сты. Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр схъӕр кодтай, ис дын ӕртӕ чызджы. О. Фыдтӕ арӕх афтӕ фӕдзурынц, ӕз мӕ чызджыты никӕуыл баивдзынӕн. Дӕуӕн нырма гыццыл сты, фӕлӕ уӕддӕр дӕ цӕстӕ куыд ферттывтой, мӕнӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ды дӕр ницӕуыл баивис. Афтӕ у. Мӕ хистӕр чызгыл сӕвы аст азы, иннӕйыл фондз. Алкӕмӕй кӕстӕр чул та дыууӕ къуыри. Мӕ мӕнӕн уӕлдай нӕ уыди, чи, чи мын кӕмӕ радчен ныхсау. Чызг уа, лӕппу уа, самый главный нӕниз уӕд, мӕ хорзӕй цӕстдӕр уӕд, сырӕзӕд, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы. Цӕринаг уӕд дӕ кӕстӕр нырма мын хӕрзгыццыл у уӕхи фӕндиаг байрӕзӕд. Дӕу фӕндид, цӕмӕй дӕ чызджытӕ спорты уой? Афтиддӕр сӕхи тыххӕн, нӕнизнады тыххӕн. Профессионалон спортмӕ нӕ фӕнды. Нӕма уал сӕ фӕнды мӕ дохтыртӕ уой. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ хорз дохтыртӕ уӕд. Сӕ дыууӕйы дӕр фӕнды, хистӕртӕ чи сты, уыдон. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, фыд ныййарӕг куы свӕййы, уӕд йе нкъарӕнтӕ аивынц. Ды ӕртӕ хатты фыдтӕ, ӕмӕ алы хатт дӕр де нкъарӕнтӕ ивтой, ӕмӕ-иу дӕм дӕ зӕрдӕ цытӕ дзырдта, куы йӕ базыдтай, мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чызджытӕ мын кӕй уый тыххӕн фӕлмӕндӕр сдӕн, фӕлмӕндӕр. Аивтой дӕ. Ивын, шо хылдӕрцӕн куы фӕкӕнын, уӕд дӕм куы рбакӕсы гӕдыйы сӕстытӕй, уӕд. Куыдтӕ дӕ зӕрдӕ дын балхӕны, сфӕлмӕн кӕны. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ истӕуыл куы рамӕсты уай, дӕ дӕхимӕ куы нӕ уай, дӕ зӕрдӕйы уаг, уӕд дӕ уыдон ӕрсабыр кӕнынц, нӕ? Мӕсты афтиддӕр уыдонмӕ куы кӕнон. Ӕндӕр проблемӕтӕ адӕймагӕн куы уа, спорты уа, хъуыддӕгты уа, уый уыдонмӕ нӕ хауы. Уыдонӕй хъуамӕ хъуамӕ уынгӕ дӕр ма кӕной, хъуамӕ ӕмбаргӕ дӕр ма бакӕной. Фӕлӕ Хсӕвӕн табу нӕхимӕ куы рбацӕуӕм хӕдзармӕ мӕ цыфӕнды проблемӕтӕ дӕр мын куы мӕ уыдоны куы фенын, мӕм сӕхи сӕхи проблемӕтӕ мын куы фӕзонынц, уӕд все, уже мӕ ферох мӕ мӕхиуӕттӕ. Уже ӕндӕр, уже ӕндӕр цард вӕййы. Марӕхдӕр цӕмӕй фӕхъаст кӕнынц? Кӕмӕндӕр чидӕр йӕ кукла ацъӕл кодта, йӕ къахын ацъӕл кодта, ахӕм. Сывӕллӕтты хъазӕнтӕ, нӕ? Кӕд цоты кой кӕнын райдыдтам, уӕд сын сӕ мады та куыд ӕвзӕрстай? Мӕнмӕ уый кӕддӕриддӕр цымыдисаг кӕсы, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй загътай, фыдуаг лӕппу. Иуӕй-иу чызджытӕ фыдуаг лӕппуты фылдӕр уарзынц, фӕлӕ лӕппутӕ фыдуаг уа, ма уа, уӕддӕр цавӕрдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ февзарынц сӕхицӕн ӕмкъай, цӕмӕй иу ӕмӕ царды кӕронмӕ нӕ иумӕ уӕм. Дӕумӕ цавӕр домӕнтӕ уыди сылгоймӕгтӕм? Мӕнӕн фыццаг бынатыл хъуамӕ уыди мӕ уа хъуамӕ мой кӕна бинонтӕн. Йӕ фыд ын зыдтон, фӕлӕ нӕ зыдтон, что Тандутӕй у мӕ бинойнаг. Мӕ куы базыдтон, что Заринӕ йӕ чызг у, уӕд уый мын фаг уыди. Мӕ зӕрдӕ та цӕмӕй ӕлхӕдтай? Мӕ нӕ зон. Цӕй тыххӕй дӕ фарстон, ома ныртӕккӕ хӕрзӕрӕджы дӕр ма мӕнӕ ӕмбӕлттимӕ ныхас кодтам ӕмӕ абарстам дыууӕ рӕстӕджы кӕрӕдзиуыл. Иу 10-15 азы размӕ дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, 20 азы размӕ нӕлгоймагӕн худинаг нӕ уыди дидинджытӕ балӕвар кӕнын чызгмӕ цӕугӕйӕ, нӕ фембӕлдмӕ, афтӕ йӕ схонӕм. Ныр та фылдӕр хатт сӕ кӕд машинӕйы фӕстаг бадӕнтыл баппарой, ӕмӕ дӕм сӕ радтой, уӕд хорз. Цӕмӕн аивтой афтӕ? Йер уый иу миниуӕг, нӕ? Зӕгъӕм, ды йӕ зӕрдӕ цӕмӕй ӕлхӕдтай, цавӕр лӕвӕрттӕ йын кодтай, йӕ фӕдыл куыд зылдтӕ, цӕмӕй дӕм йе ргом раздаха, уый тыххӕй. Чызгыл бирӕ дзурджытӕ вӕййы, фӕлӕ уый се ппӕты хсӕнӕй дӕу равзӕрста. Мостыгӕ рӕсугъд уыдтӕн. Уый нӕ зонын. Нӕ зонын. Бирӕ, бирӕ нӕ встречаться кодтам. Может, дыууӕ мӕйы, ӕртӕ мӕйы, уый нын фаг уыди. Кӕрӕдзи базыдтам. Уый, уый дӕр хъуыди, мӕ дӕр хъуыди, цӕмӕй сӕрӕн бинонты тыххӕн. Фыццаг бынаты дӕр кӕд хъуамӕ уа бинонтӕ. И все, уый нын фаг уыди. Ӕмӕ цӕмӕй фидар бинонтӕ саразай, уымӕн та цы хъӕуы? Саразай ӕмӕ цӕмӕй уыцы бинонты ӕнгомдзинад нӕ дарддӕр цӕуа. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ бамбардзынӕ, нӕ мад, нӕ фыдтӕм, нӕ хистӕртӕм куы кӕсай, уыдон бинонтӕ скодтой ӕмӕ зындзинӕдтӕ уа, маст уа, уӕддӕр кӕрӕй-кӕронмӕ иууылдӕр иумӕ цыдысты. Ныры фӕлтӕртӕ та уый дӕр арӕх ӕмбӕлы, цавӕрдӕр зындзинӕдтыл сӕмбӕлдысты, кӕрӕдзиимӕ нӕ бафидыдтой, ӕмӕ алы фӕндӕгтыл ацыдысты. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, бинонты куыст дыууӕйы куыст у. Дыууӕйы дӕр ыл хъуамӕ архайой. Фӕлӕ цӕмӕй фидар уа, уымӕ гӕсгӕ, дӕумӕ гӕсгӕ, цы хъӕуы кӕнын? Мӕнӕн ӕвдисӕг мын уыдысты ацы хъуыддагы мӕ фыд ӕмӕ мӕ мад. Уыдон куыд сордысты, мӕн дӕр афтӕ фӕндыди. Хъуамӕ фыццагдӕр кӕрӕдзийы барой. Куы фӕхыл уой, уӕд афтӕ нӕ вӕййы мӕ иу раст у, иннӕ та фӕрӕдыди. Кӕмдӕр Иу аххосӕй аххос нӕй, нӕ? О, мӕ хъуамӕ кӕд Хуыцау дӕр зынзинӕдтӕ радта, уӕд афтӕ хъуамӕ ма уа. Уый дӕу тыххӕн уыди, йе афтӕ куы скодтаис, уӕд афтӕ нӕ рауадаид, фӕлӕ хъуамӕ уарзон бинойнаг зӕгъа, тыхсгӕ ма кӕ, ӕз демӕ дӕн, дӕ фарсы лӕууын мӕ дыууӕйӕ Хуыцауы фӕндӕй исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Афтӕ хъуамӕ уа. Иу хистӕр ӕмкусӕг нын уыди ӕмӕ-иу афтӕ дзырдта, ома бинонты мидӕг дыууӕ дӕр хъуамӕ кӕрӕдзийӕн барой ӕмӕ фӕразой. Ды барыс? Куыдӕй зӕгъон? Фӕнды мӕ ноджы хуыздӕр барон, фӕлӕ хъавын. Архайыс дӕхиуыл, нӕ? Кусыс. Ӕрдӕбон дӕ мад дӕ фыды кой скодтай, ӕмӕ ӕмбарын ӕй, алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарджытӕ. Се ппӕтӕй хуыздӕр сты, се ппӕтӕй уарзон, се ппӕтӕй мӕ ӕнувыддӕр, рӕсугъддӕр. Дӕу уӕддӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Дӕхӕдӕг ӕй куыд зӕгъыс, алкӕмӕн дӕр йӕхи мад мӕ фыд. Тынг зынаргъ сты фыццаг бынаты лӕууынц. Мӕнӕн, мӕнӕн мӕ фыд-иу мын афтӕ зӕгъдта, ус куы ракурай, бинонаг куы рхӕссай, уӕд афтӕ ма нхъӕл, иу хатт йемӕ ныхас кодтай, дыууӕ хатты хъуамӕ фылдӕр ныхас кӕна йемӕ. Мӕн дӕхи дӕхи сӕ хъуамӕ ӕвдисай, куыд хъӕуы сӕрын бинонтимӕ. Уый мӕнӕн уыди кӕрӕдзи кӕй ӕмбӕрстой ноджыдӕр мӕ мад. Лӕг уӕддӕр кӕмдӕр ӕмбӕлттимӕ вӕййы арӕх, арӕхдӕр. Фӕлӕ мӕ мад куыдӕй фӕзӕгъынц, с пониманием относилась. Афтӕ уыди. Ома мад дӕр барын ӕмӕ фӕразын, уый уымӕ иттӕг хорз хауы, нӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Ерсын сӕ миниуджытӕм куы кӕсай, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ та цымыдисаг кӕсы, ды дӕ мад дӕ фыды цӕмӕй бафӕзмыдтай? Мӕ мады хӕринаг кӕнынӕй, мӕ фыды та спортӕй. Хӕринаг кӕнынмӕ дӕсны дӕ? Мӕ куыдӕй зӕгъон, арӕх вӕййын нӕхъӕн дунейыл фӕратӕх-батӕх кӕнын, мӕ уым мама мемӕ нӕ вӕййы, мӕ хъуамӕ мӕхӕдӕг мӕхӕдӕг кӕнон хӕринаг. Ома зивӕггӕнаг нӕ дӕ, нӕ? Нӕ. Хӕринаг кӕнынмӕ. Америкӕйы дӕр тӕс пармӕ мӕ кодтон мӕхицӕн хӕринаг. Ӕмӕ дӕ схъӕр кӕсы ма арӕхсыс хуыздӕр? Иу хатт иу хатт уӕлибӕхтӕ дӕр кодтон Америкӕйы. Нӕма рауади. Сӕ хуыз чъириты хуызӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ уыди. Бафӕлвӕрдтай, да? Ӕнӕуый та цы уарзыс, цӕимӕ архайын? Кӕсагимӕ, дзидзаимӕ? Дзидзамӕ кӕсаг. Дыууӕтӕ дӕр. Ермана уырыссагау фирменный блюдо кӕй хонынц, ӕппӕтӕй хуыздӕр дын цы уай? Стейк. Ну, Ирӕй зонӕм, хорз дзидзагӕнӕг чи у, уый. Фӕлӕ хъуамӕ дӕм уа посуда, кӕуылӕй кӕнай ахӕм. Стӕй ма хӕдзары куыстытӕм цӕмӕ арӕхсыс? Дӕр нисӕмӕ. Зивӕг та цӕмӕ фӕкӕныс? Мӕ мад квартира, мӕ мад мӕ фыд квартирӕ сӕныс. Мӕ исты куы фӕхъӕуы хӕдзар скӕнын, зӕгӕл бакъуырын, уӕд мӕ фыдмӕ фӕжурын, мӕхӕдӕг дӕр. Мӕ мад мын афтӕ фӕжуры, что хи хӕдзар дӕуӕн нӕ хъӕуы. Куы нӕ мӕ хъӕуы, хъӕуы мӕ кӕддӕр мын уа. Мӕ дам, уым дам архайын, уым дам лӕг хъӕуы, хъуамӕ дам архайгӕ кӕнай. Ома нӕ бафӕраздзынӕн. Ӕркӕсыс, мамӕ дын афтӕ загъта, дам, лӕг хъӕуы. Йӕ лӕг зӕгъгӕ куы фӕзӕгъӕм, дӕуӕн дӕр ӕй куы фӕзӕгъынц, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ лӕг чи у, цавӕр хъуамӕ уа? Ну, алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыдыйы. Уымӕ ӕз дӕу фӕрсын уый тыххӕй. Мӕнӕн? О, дӕумӕ гӕсгӕ лӕг чи у, ӕмӕ цавӕр хъуамӕ уа? Тыхджын хъуамӕ уа, йӕ буар дӕр хъуамӕ тыхджын уа, фӕлӕ фыццаг бынатыл дӕр йӕ уд. Ссивӕд хъуамӕ дӕ ныхасӕн уай хицау. Лӕг хъуамӕ бирӕ ма жура. Афтӕ нӕ зӕгъын, что гыццыл журынмӕ мын хъуыддӕгтӕ фылдӕр и, чем ныхӕстӕ. Фӕлӕ зӕгъын ӕй, лӕг хъуамӕ уа йӕ ныхӕстӕн хицау, мӕ къаддӕр жул, фылдӕр та кӕнгӕ кӕ. Ӕмӕ ныр арӕхдӕр цӕуыл сӕмбӕлыс? Ды куыд загътай, афтӕ ӕви ӕндӕрхуызон? Куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕн мӕ сӕрд фылдӕр у спорты хуылфы, спорты мидӕг. Мӕ ирын ӕз ӕндӕр темӕтыл нӕ мын вӕййы, куыд ӕй зӕгъон. Уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, нӕ? О, фылдӕр спортыл. Ӕмӕ спортсментӕ дӕр иууылдӕр ахӕмтӕ сты? Ерын у, куыд ӕй зӕгъон, шоу. Спорт ерын у шоу. Уым хъуамӕ, наоборот, фылдӕр журай. Соперникты хӕн, цӕмӕй адӕмӕн интересӕндӕр уа. Мӕн та афтӕ нӕ фӕнды. Журтой мын афтӕ хъуамӕ, дам, куыд ӕй фӕзӕгъынц Англис, Америкӕйы, Стӕй хъуамӕ скӕнай, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ӕдылы ми, фыдаг ми, цӕмӕй фылдӕр билеттӕ балхӕной. Мӕн та афтӕ нӕ фӕнды, сын алы хатт дӕр фӕдзурын, давай трасса Мени Пакьяойы. Уыди восемь весовых категорий мӕ уыди чемпион мира. Мӕ зӕн уый хохӕм нӕ уыди, уӕлдӕйттӕ никуы зыдта, фыдаг нӕ кодта. Шы зыдта, уый ӕвдыста рингы. Ринг ӕвдыста боксы, и все. Мӕн дӕр афтӕ фӕнды. Кӕй фӕнды журын, уый журӕд. Ома алчидӕр йӕхӕдӕг ӕвзары йӕхицӕн, нӕ? Уый дӕр хорз хъуыды у, фӕлӕ дӕхи загъдау, ӕрдӕбон загътай, спорт сси шоу, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ та ма ӕндӕр фарста фӕзынди. Спорт кӕддӕриддӕр фӕстаг рӕстӕг раст вӕййы? Ӕцӕгӕйдӕр спорттӕй баззади ӕви дзы хиндзинад, мӕнгарддзинад фӕзынд? Ну, афтӕ у ерын. Раздӕр куыд уыди, афтӕ нӕу. Спорт ерын у шоу, просто бакусын хъӕуы хса, и все. Адӕмӕн фылдӕр 90% адӕмӕн спортсментӕн, сӕ менеджертӕн, промоутерӕн фыццаг бынаты лӕууы сӕ джип, сӕ кошелек, се хса. Куыдфӕнды дӕр сӕ фӕнды бакусын ӕхса. Ӕмӕ ӕмбулгӕ та кӕддӕриддӕр хуыздӕр ракӕны? Нӕй, нӕ. Дӕ бон у ма кӕдӕм хса бирӕ и дӕ дӕ промоутермӕ, дӕ менеджермӕ, дӕ бон у ма судьятӕн радта сдӕр копейкмӕ ды дӕ уӕлахиз. Ӕмӕ уӕд хъыг нӕ вӕййы? Вӕййы, фӕлӕ сбакӕнӕм. Нӕхӕдӕг равзӕрстам ахӕм куыст. Ныртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, фӕсивӕд спортмӕ цӕуынц, ӕмӕ уӕвгӕ ахӕм хъуыды дӕр фехъуыстон. Фӕсивӕд спортмӕ цӕуынц, цӕмӕй сын и фӕстӕ царды уа ӕнцондӕр. Ома, кӕмдӕр цыдӕр ӕхца рамбулдзӕн, адӕм дӕ базондзысты, дӕ бон уыдзӕн политикӕмӕ дӕр ацӕуын. Ды уыцы хъуыдытимӕ разы дӕ? Ӕмӕ дӕхицӕн куыд нысан кӕныс фидӕнмӕ? Куыд ӕй зӕгъон, ӕз райдыдтон спортӕй архайын афтиддӕр мӕхи тыххӕн. Мӕнӕн стыр стыр пълантӕ мын нӕ уыди. Ерын дӕр афтӕ у. Мӕн спорт хъӕуы афтиддӕр фыццагдӕр мӕ уды тыххӕн. Политикӕмӕ мӕ тынг-тынг нӕ фӕнды. Кӕд уымӕй пайда уа мӕнӕн дӕр мӕ бинонтӕн, мӕ бинонтӕн Ирыстоны кӕд пайда уа мӕнӕй, уӕд ӕмбӕлы. Цалынмӕ нӕ бафӕлварай, уӕдмӕ йӕ кӕцӕй базондзынӕ? Мӕ хъӕуы бафӕлварын. Фӕнды дӕ? Фӕнды, сӕвны. Политикӕмӕ дӕ фӕнды, нӕ? Кӕд пайда уа, кӕй фенон, пайда хӕссын адӕмӕн. Мӕм афтӕ адӕмы свет ма зӕгъой, мах дӕуыл хъӕлӕс кодтам, ӕрбасыдтӕ, зӕртӕ нын зӕрдта, ерын та ӕрбасыдтӕ властмӕ мӕ все не ушел кӕнынц, афтӕ мӕ нӕ фӕнды. Бӕсты дӕ бынаты бад. Ома ды дӕр уыцы адӕммӕ хауыс ӕмӕ сӕ зӕрдӕхудты бацӕуын дӕ сӕрмӕ не рхӕсдзынӕ? Нӕ. Иу хатт иу кинойы федтон ахӕм хорз зӕрд. Уырыссаг кино нӕ уыди, ну, тӕлмацимӕ уыди. Но власть дается худшим, развращает лучших и готов, говорит, опуститься тот, кто хочет ее взять. Мӕн афтӕ нӕ фӕнды. Власты тыхӕн, политикӕйы тыхӕн, хсаты тыхӕн хъуамӕ дӕ сӕсгом ма фесафай. Дӕхимӕ алы адӕймаг дӕр кӕмфӕнды дӕр администрацийы бада, ӕндӕр исты кабинеты. Йӕ бон ӕмӕ адӕмы хсӕн уа тынг ӕгъдауджын, тыхджын, бирӕ жура, фӕлӕ дӕхи хӕдзармӕ куы рбацӕуай ӕмӕ кӕсӕнмӕ куы бакӕсай ӕмӕ иунӕгӕй куы уай, уӕд дӕхи хонын нӕ нӕ асайджынӕ. Дӕ хо адӕймагӕй зоны, чи у мӕ шы у, мӕ сӕй тыхӕн ӕрбацыдтӕ уырдӕм. Хуыцауы мын нӕй мӕ асайай, уый йӕ зоны, чи дӕ мӕ шы дӕ, мӕ сӕмӕн бадыс уым. Ӕрдӕбон загътай, иу хъуыдымӕ дӕ афӕрсон. Ды алыран дӕр иухуызон дӕ бинонты куысты, тренировкӕты, де мбӕлттимӕ? Алы хатт дӕр нӕ фӕуайы. Алы хатт дӕр нӕ фӕуайы. Хъуамӕ адӕймаг йӕхи фӕрса. Ерын дӕ бон у мӕ, мӕ бон у мӕ, ерын мӕн тыххӕй нӕ жура мӕ, мӕ бон у мӕ, хӕзон ӕрбацӕуы мӕ, мӕ бинонагыл схъӕр кӕнон. Али сывӕллӕттӕм афтӕ ӕндӕр хуызӕн куыддӕр бакӕсон. Мӕ дӕхи хъуамӕ бафӕрса, бинонтӕ дӕр ма хо дӕр уӕд, ӕви фсымӕр, мад, уӕлдай нӕу дӕ бинонтӕй искӕимӕ взӕр куы ажурай, уӕд дӕхи бафӕрс. Ӕндӕр адӕймагимӕ дӕр афтӕ ажурджынӕ ӕддейӕ, афтӕ чи нхъӕлы, дыгъдауджын дӕ, тыхджын дӕ, дӕ ныхасӕн хицау дӕ, афтӕ чи нхъӕлы, уыимӕ дӕр афтӕ ныхас кӕнджынӕ. Афтӕ хъуамӕ уа. Ердӕм хъусын ӕмӕ мӕм фӕзынд уыцы зондмӕ, Ермана куыд дзурыс, уыцы зондмӕ дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ ӕви дӕ дӕ мад дӕ фыд сахуыр кодтой? Фылдӕр мӕ фыд. Фылдӕр мӕ фыд. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, жизненный опыт. Сывӕллӕттӕ мын куы фӕзынди, уӕд куыддӕр ӕндӕр хуызӕн райдыдтон сӕрдмӕ кӕсын. Ӕндӕр чызджытӕм дӕр мӕнӕ чи нӕ мын бавӕййы, мӕ бинонтӕй чи нӕ у, сыхӕгтӕ дӕр ӕндӕр хуызӕн, ӕндӕр хуызӕн сӕм кӕсын уже. Куыдӕй? Цас аивтай? Куыдӕй зӕгъон? Гыццыл нӕ, фӕлӕ подросток куы уыдтӕн, уӕд мӕ бон уыди мӕ хистӕр сыхӕгтӕн нӕ зӕгъон. Фӕстӕмӕ сдзурон. Фӕстӕмӕ сдзурон. Мӕ мын худинаг у. Ерын мын худинаг у. Уӕд та нӕ уыд, ерын та мын худинаг у. Мӕ ерын мӕ сыхӕгты тынг уарзын мӕ сыхӕгты. Мӕ сӕ куы фенын, мӕ куы рхъуыды кӕнын, сӕ хуызӕн уыдтӕн. уӕд мын худинагмӕ фӕкӕсы. Ӕмӕ дӕм уыдон сӕ цӕстӕнгас аивтой, ныр дӕ куы фенынц, уӕд? О. Хуыздӕрырдӕм. Дӕ цӕстмӕ дын нӕ дын ӕй ӕрхъуыды кӕнынц, ома дӕхи Афтӕ хынджылӕгӕй фӕзӕгъынц. Кто, говорит, мог подумать, что Асик так поменяется? Афтӕ мын фӕзӕгъынц. Кӕс-ма, афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг, дам, ивы, фӕлӕ цӕмӕ ивы, уымӕн алыхуызон аххосӕгтӕ ис, нӕ? Кӕм цыдӕр маст, кӕм цыдӕр цард зындзинад ӕрцыди ӕмӕ йой сӕрты ахизгӕйӕ цыдӕртӕ бамбарӕм. Ды фыццаг загътай, ома мӕ фыды зонд, нӕ? Мӕ фыдимӕ кӕй ныхӕстӕ кодтон, уый. Царды та ӕппӕтӕй стырдӕр зындзинадыл цӕуыл сӕмбӕлдтӕ? Цы дыл ӕрцыд ахӕмӕй, ӕмӕ дын дӕ зондахаст аива? Ме фсымӕр Хетӕг куы амардтой, уӕд уый уыди, тынг зымӕн уыди. Ерын дӕр. Рӕстӕг нӕ дзӕбӕх кӕны. Куыд фӕзӕгъынц, время лечит. Нӕй. Тынг ӕнкъард у нӕ уымӕй. Ноджыдӕр, ноджыдӕр спорты. Мах алы хатт дӕр иумӕ уыдыстӕм спорты, соревнованиты. Ерын та иунӕгӕй вӕййын. Мӕ зындӕр у. Тынгдӕр физически нӕ, фӕлӕ духовно, куыд фӕзӕгъынц. Кӕй йӕ мысыс, уый дӕр дыл ӕртӕккӕ тынг бӕрӕг у. Ӕмӕ дӕ фӕрсон, ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, уыцы рӕстӕг дӕр, уыцы цау дӕр хъуыды кӕнын, стӕй ӕдзухдӕр иумӕ кӕй уыдыстут, уымӕ гӕсгӕ-иу афтӕ дзырдтой чидӕртӕ, адон, дам, фӕзыдтысты ӕдзухдӕр иумӕ. Фӕлӕ йӕ афтӕ ӕнгом ӕмӕ хӕстӕг кӕимӕ уай, уый дӕ фарсмӕ куы нӕ уа, уӕд ахӕй дӕр зын куыннӕ у. Ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдийдзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ йӕ алы бон дӕр мысыс ӕмӕ йемӕ фӕныхӕстӕ кӕныс. Афтӕ дӕхинымӕр. Цӕуыл? Кӕд сусӕг нӕу уӕд Аслан? Йӕ цӕуыл фӕндыд, фӕндид Хетӕгимӕ аныхас кӕнын, бафӕрсын, цы зӕгъын? Уый мӕнӕй кӕстӕр уыди. Мӕ фӕрсгӕ дзы ницы кодтаин, афтиддӕр ахуыр кодтаин. Ӕмӕ уый дӕр ныртӕккӕ срӕзыдаид? Хъуыди, хъуыди ахуыр кӕнын. Мах та не вдӕлди. Афтӕ ӕнхъӕлдтам, рӕстӕги нӕма, фӕлӕ хъуыди ахуыр кӕнын. Сӕрды. Фылдӕр хъуыди. Ахуыр кодтам, фӕлӕ гыццыл фылдӕр хъуыди. Ӕмӕ кӕд миййаг уымӕн рауади, уӕд рӕстӕг фыццаг уӕлахизтӕ нӕ уӕд уӕ ном айхъуысти, ӕмӕ кӕд уымӕн сӕр гыццыл афтӕ азылди мӕ уӕз нал кодта? Уый тыххӕй нӕ уыди. Нӕ, ома уӕд не вдӕлди ахуыр кӕнынмӕ. Ма нӕ зон. Зын у зӕгъын ерын, сӕй тыххӕн уыди. Адӕймаг йӕхи фефхӕры, фӕхъуыды кӕны, куыд хъуыди кӕнын, куыд цы хъуыди дзурын фылдӕр. Нӕ зон. Ома йемӕ ӕртӕккӕ цӕуыл аныхас кодтаис, уый? Фынӕй арӕх фӕуынын. Арӕх-иу фӕуынын, у. Фӕлӕ дзургӕ никуы кодтон йемӕ фыны. Йӕхӕдӕг дӕр дӕм нӕ дзуры? Фӕхъӕбысӕй нын кӕнын и все, ӕндӕр низ. Ир афтӕ загътай, уыцы цау дын дӕ зондахаст аивта, уӕд къаддӕр райдыдтай фыдуаг митӕ кӕнын. Уӕд райдыдтай ӕмбарын бинонты ӕнгомдзинад, уӕззаудӕр зондыл хӕст сты. Ну, уый размӕ ныуагътон галиу, галиу митӕ. Фӕлӕ Хетӕг куы амарди, уый фӕстӕ куыддӕр, куыд ӕй зӕгъон. Цыма цыдӕр асасти афтӕ. О, куыд Куыд зӕгъон, куыд разочарование. Ахӕм цыдӕр фӕзынди. Цардыл? О. Сордыл нӕ, фӕлӕ адӕмыл. Адӕмыл. Сордыл нӕ, сорд Хуыцау нын дӕтты сорд, фӕлӕ нӕхӕдӕг ӕвзарӕм, куыд сӕрӕм. Мах сырдтӕ не стӕм, мах стӕм адӕмӕн, Хуыцау радта бар, куыд сӕрӕм. Фӕлӕ адӕмыл Ӕгӕр адӕм фылдӕр сырдтӕ сты, чем сӕхӕдӕг сырдтӕ. Мӕм афтӕ кӕсы. Афтӕ уайы мӕ цалдӕр боны фӕд-фӕдыл хъусын уыцы иу хъуыды. Адӕм фылдӕр сты сырдтӕ, сырдтӕй сӕхицӕй. Афтӕ зӕгъыс, адӕмы дӕхицӕн ног хуызы раргом кодтай, ӕхсӕнад, адӕмы дӕр нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнад нӕ, дӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр фӕхудти, йе цӕуыл? Фӕбӕлвырддӕр ма йӕ кӕн. Фылдӕр, фылдӕр ма адӕм кӕрӕдзи нал ӕмбарынц. Нал ӕмбарынц кӕрӕдзи, хатыр нӕ кӕнынц. Уый у курын, хатыр дӕр курын, ерын афтӕ ӕнхъӕл адӕймаг, что лӕгдзинад нал у. Уый лӕгдзинад у. Дӕ рӕдыддзинадыл хъуамӕ басӕттай, мӕ зӕгъай, хатыр мын уӕд, ам кӕм фӕрӕдыдтӕн, фӕлӕ хатыртӕ курын уый тыххӕй нӕ тӕрсгӕ дӕ кӕй кӕнын, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ лӕг дӕн мӕ мӕ фӕрӕдыдтӕн мӕ о, бамбӕрстон. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй нал кӕндзӕн афтӕ. Уый у лӕгдзинад. Мӕ ирын та уый адӕммӕ нал и. Стӕй ма уыцы сау хъуыдыгӕнгӕйӕ дӕ фӕрсон, куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ хӕцӕнгарз афтӕ парахат кӕй у ӕмӕ бирӕтӕм кӕй ис, уый раст у, хорз у? Ма, нӕ зон. Афтӕ куы уай, мӕхимӕ и, фӕлӕ мын у закъонмӕ гӕсгӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ у. Куы баныхас кӕниккой мӕ макӕмӕ уал кард дӕр, уӕд разы дӕн мӕ дӕттын. Райсут ӕй, нӕ мӕ хъӕуы. Хсӕн табу никуы мӕ бахъуыди. Дӕ саз мӕ мимӕ никуы бахъуыди. Мӕ ма бахъӕуӕд. Фӕлӕ уӕд хъуамӕ макӕмӕ уа. Афтидӕр армийы уӕд, ӕндӕр макӕм. Ӕфсӕддонтӕ. Разы дӕн демӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ фыдбылызтӕ ӕрцыд уый аххосӕй, ӕмӕ бӕргӕ куы никуал бахъӕуид. Фылдӕр мӕмӕ гӕсгӕ уый аххосӕй нӕ Фылдӕр нуӕзты тыххӕн, хъӕбӕрӕй. Ома, зӕгъын, уый хорз у ӕви нӕ, фӕлӕ ма иннӕ аххосаг дӕр рабӕрӕг ис, нӕ нозт. Адӕймаг лӕг хъуамӕ зона хсӕн винтовкӕ дӕр, пистолетӕй дӕр, фӕлӕ куы дӕ бахъӕуа, уӕд афтиддӕр. Дӕхи хъахъхъӕнын, дӕ бинонты, дӕ Ирыстон хъуамӕ хъахъхъӕнай. Фӕлӕ хъуамӕ кӕд хыл рауади, Хъуамӕ лӕг хъуамӕ жургӕ кӕна. Мӕ ныхасӕй у лӕгдзинад, уый у тых. Кӕд абон у мӕ ныхасӕй бамбарын кӕнай адӕймагӕн, уый у тых. Дӕ ныхасы тых ис. Ӕрдӕбон ерыстӕ ранымадтам, нӕ хӕцӕнгарз, нозт ма ма ӕндӕр цыдӕртӕ. Уымӕ гӕсгӕ дӕ афӕрсон. Ды ӕрыгӕттӕм хауыс, ӕрыгон дӕ нырма. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныры фӕлтӕр йе рдӕгкарӕнтӕ, дӕуӕй гыццыл кӕстӕр чи сты, уыдон аивтой? Тынг аивтой. Дӕ зӕрдӕмӕ сӕ цы нӕ цӕуы? Ерыны рӕстӕджы молодежь фылдӕр, куыд зӕгъон, сӕхи вдисынц телефон, интернеты. Дӕр сӕ ницуал хъӕуы. Алчидӕр йӕхи равдисынмӕ хъавы ӕрмӕстдӕр, нӕ? Йӕ хуыз. Хъуыддӕгтӕ та? Мӕнӕн мӕ фыд афтӕ дзырдта, медальтӕ куы рамбылд, куы райдыдтон ӕмбулын, уӕд скъолайы мӕн тыххӕн нӕ директор линейкӕтӕ скодта десятиминутный. Мӕнӕн грамотӕ-иу мын радтой, как скъоладзау чи чи вдисы не скъолайы скъолайы ном чи скъолайы ном чи хӕссы. Мӕ гыццыл мӕ фыдӕй уыдта фӕивтон. Мӕ уын афтӕ зыдта, мӕ фыд дӕ медальтӕ мӕ дӕ грамотӕтӕ уыдон не сысты. Зӕгъын, куыд не сысты? Мӕ дам дӕ адӕм, адӕм дӕ хъуамӕ уарзой уыдоны тыххӕн нӕ, фӕлӕ де гъдау мӕ дӕ кады тыххӕн. Уый тыххӕн дӕ хъуамӕ уарзой адӕм. Афтӕ хъуыды кодтон, мӕ фыды фӕнды мӕ нӕхъӕн дуне сон. Хъуыстгонд. Сед мӕ фыд афтӕ зӕгъта, уый, дам, у дыккаг бынат. Фыццаг бынаты хъуамӕ уа дӕ лӕгдзинад, дӕ кад, дӕ ныхас, де гъдау. Ӕмӕ уыцы миниуджытӕ тӕккӕ се ппӕтмӕ ахӕссӕн ис? Муст мӕмӕ дӕр нӕй, фӕлӕ хъавын, мӕ алчидӕр хъуамӕ хъава. Куыд загъта, мӕнӕн ӕвдисӕг спорты у Ошы боксер Мэнни Пакьяо. Уый афтӕ дзырдта. Йӕ соперник ӕгӕр бирӕ дзырдта йӕ ныхмӕ. Мӕ Мэнни, Мэнни гӕнӕн и мӕ зӕгъон, адӕм зӕгъ. Мӕ разырдта Библийы, Библийы скъуыддзаг. Кто, говорит, ведет, кто, говорит, ведет себя смиренно, будет возвышен. Кто возвышает себя, будет унижен. Уый хъом адӕймаг ма рох кӕна. Уый йӕхӕдӕг не рхъуыды кодта. Ома дӕхӕдӕг дӕхи иннӕтӕй уӕлдӕр ма вӕрны? Уый мӕн йӕхӕдӕг не рхъуыды кодта, уый Хуыцау загъта. Дӕ бынат зон. Алчидӕр йӕхицӕн царды йӕхицӕн снысан кӕны, цы кусдзӕн, кӕимӕ уыдзӕн, куыд архайдзӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныр ды цы кары дӕ, куыд дӕ фӕндид, ӕртӕккӕ дӕ фарсмӕ чи хъуамӕ уа ӕмӕ цӕуыл архайын спортӕй уӕлдай? Спорты бӕрзӕндтӕм схизын уый ахайдӕр алы спортсменӕн дӕр йӕ бӕллиц у, фӕлӕ царды та кӕй дӕ фӕнды дӕ фарсмӕ уынын ӕмӕ цавӕр фӕндагыл цӕуын, цӕмӕ? Хорз ӕмбал мӕ ни йӕ ном у Джамал, у Абдуллатӕй. Дагестанаг у, фӕлӕ ам схъомыл у дӕндӕгты дохтыр у. Мӕ уый мӕ разы мӕ Хуыцауӕн табу, мӕ фылдӕр уӕд мӕ разы. Фӕлӕ нӕма хъуыды нӕма хъуыды кодтон. Сархайджыстӕм иумӕ. Ерын спортыл архайынмӕ алы куы йын рауайы, уӕд Германимӕ дӕр атӕхы мемӕ, ӕндӕр горӕттӕм. Фӕлӕ мемӕ кӕй уый мын ӕхсызгон у. Иу хорз ӕмбал дын ис, Ерёйна? Нӕ, има мын ноджы ӕмбӕлттӕ, фӕлӕ Джамал йӕ хъуыддӕгтӕ ныуазы мӕн тыххӕн. Ма тӕхы кӕдӕмфӕнды дӕр. Ды дӕр ахӕм дӕ? Хъавын, хъавын. Бынтон ахӕм нӕ дӕн, фӕлӕ фӕнды мӕ, фӕнды мӕ. Йе царды нысантыл дзурын куы райдыдтам, уӕд ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, кӕцы спортсмены нӕ фӕнды бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизын, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр фидӕныл ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ кӕй нӕ фӕвӕййыс, уый мӕ нӕ уырны. Уӕддӕр ӕй ӕмбарыс, нӕ? Искуы нал хӕцдзынӕ, искуы рингмӕ нал рацӕудзынӕ, ӕмӕ дӕ уӕд та цӕмӕй фӕндид архайын? Раздӕр нӕ хъуыды кодтон. Раздӕр у нӕ хъуыды. Ерын арӕхдӕр фӕхъуыды кӕны. Дарддӕр сӕ бокс нывӕдджынӕн мӕ сӕ дарддӕр. Рӕстӕг фӕзынди, нӕ? Рӕстӕг цӕуы, бинонтӕ фӕзындысты, цот рӕзынц. Уымӕ иу хатт ма зӕгъын, фыццагдӕр мӕ бинонтӕ сты мӕнӕн фыццаг бынатыл, фӕлӕ бинонтӕн хӕдзар хъӕуы, сывӕллӕттӕ хъуамӕ ахуыр кӕнынмӕ радтай, хъуамӕ ахуыргонд уой. Аминӕйы фӕнды мӕ дохтыр уа, Евӕй дӕр. Фӕлӕ Ева нӕма тынг гыццыл у. Фондз азетӕмӕ нӕма нӕ сӕу, нӕма хъазгӕ кӕныс дохтырты, дохтыртӕй. Фӕлӕ цӕмӕй уыдон сыххӕстой Хуыцауы фӕндӕй, ууыл архайын хъӕуы мӕ цыдӕр Может, тренер у нӕ зонын, ӕмӕ фӕлӕ нӕма хъуыды кӕнын. Хъуыды йыл кӕныс уӕддӕр, нӕ? Фӕлӕ фӕндӕгтӕ ӕгӕр уӕрӕх сты ӕмӕ ӕрдӕбонӕй гыццыл схъӕр кодтай, чи зоны, политикӕмӕ дӕр ацӕуай, нӕ? Чи зоны. Чи зоны, тренерӕй кусай. Фӕлӕ сӕйрагдӕр домӕн цавӕр уыдзӕн? Нӕ зонын. Нӕма, нӕма нӕ зонын. Ерын иу хатт ма зӕгъын, ногӕй та Пакьяойы тыххӕн. У нӕма дӕр бокс кӕны, фӕлӕ у уже политикӕ, у сенатор Филиппинты. Мӕ тынг ӕххуыс кӕны адӕмӕн. Иу мин хӕдзары самадта мӕгуыртӕн, 1000 хӕдзары. Йӕхи хсатӕй самадта, мӕ сӕ байбӕрста 1000 адӕмӕн. Дӕу дӕр фӕндид афтӕ? Шо зӕгъӕд мӕ мӕм уыйбӕрц ӕхсӕвӕ мӕ ӕххуыс кӕнон. Афтиддӕр мӕ бинонтӕ нӕ, фӕлӕ кӕмӕндӕр. Ӕнӕуи та цӕстуарзон дӕ, йе рдӕм куы уа, уӕд ратдзынӕ? Мӕ фыд мӕ ууыл ахуыр кодта. Мамӕ та? Чъынды ма у. Хсӕв хъуамӕ дӕ къухы уой, дӕ зӕрдӕ, дӕ зӕрдӕйы куы уой, уӕд уже мӕгуыр адӕймаг дӕ. Уӕд дыл тых кӕнынц, нӕ? Хъуамӕ къухы уой. Йе рарӕхдӕр дӕ фыды ныхӕстӕ рымысыс. Дӕ мад та дын цытӕ дзырдта, уыдонӕй дӕ зӕрдыл ӕппӕтӕй тынгдӕр цы бадардтай? Ахъуыды йын хъӕуы. Мӕ мад-иу мын загъта, мӕ адӕмы ма нӕмон. Нӕмын нӕ хъӕуы, хыл ма кӕ. Уый мын мӕ мад алыхатт дӕр зыдта. Стӕй мӕнӕ демӕ ныхасгӕнгӕйӕ бафиппайдтон, арӕх дзурыс цитатӕтӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, чингуытӕ кӕсын дӕр уарзыс. Фӕнды мӕ фылдӕр кӕсон чингуытӕ. Зонын ӕй, уый тынг хорз у, адӕймаг зондджындӕр кӕны. Фӕлӕ фӕкӕсын, фӕлӕ гыццыл фылдӕр хъӕуы. Арӕхдӕр та цавӕртӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕ фехсайы? Фылдӕр спорты тыххӕн ма медицинӕйы тыххӕн. Уӕддӕр, нӕ? О. Медицинӕ у, ерымӕ хъӕуы, хъӕуы ма спорты мидӕг. Фылдӕр уый тыххӕн. Ома кӕрӕдзиимӕ баст сты ӕмӕ уый тыххӕй. О. Ер зӕгъӕм, иннӕ бӕстӕтыл куы фӕзилыс, уӕд та де ргом цӕмӕ аздахыс? Уӕддӕр ерысты алыхуызон бӕстӕты уыдтӕ. Ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы фӕцӕуы ӕмӕ дӕм цымыдисаг цы фӕкӕсы, цы фенын кӕнӕ цы бакӕсын? Ну, фылдӕр Америкӕйы вӕййын. Мӕ диссаг нӕ, фӕлӕ, куыдӕй зӕгъон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сыди адӕм кӕрӕдзийы мбарынц. Хъӕр ничи фӕкӕны, фӕндагыл дӕр афтӕ, машинӕйыл чи вӕййы, кӕрӕдзи куы нӕ бамбарынц, уӕд хатыр, дыууӕтӕ дӕр хатыр ракурынц мӕ дортӕ сӕ фӕндагыл фӕсайынц. Ома хылмӕ нӕ рацӕуы, нӕ? Ӕдде дӕр афтӕ, ӕдде просто Исчи дӕ куы фены, уӕд дын салам радты. Хай. Мӕхимӕ хъуыды кодтон, зонгӕ нӕ кӕны мӕ салам радты. Фӕлӕ уый, уый хорз у, уый нымад у. Ер уыдоны хорз миниуӕг загътай, нӕ? Стӕй ма дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, ӕмӕ махмӕ уый нӕй, зӕгъгӕ. Махмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр хорздзинӕдтӕ и. Ирыстоны ӕгъдау, фӕлӕ иу дӕр хӕс не сты ӕгъдауыл, уый, уый ӕвзӕр у. Фӕлӕ уыдонмӕ сӕ у фидар хӕсынч, махмӕ та нӕ. Махмӕ та афтиддӕр, куыд фӕзӕгъынц, клавиатурный патриоты. Афтӕ уа ерын. Фӕлӕ и нын ахӕм фыдӕлтӕ, кӕй хъӕуы фӕзмынын. Уый размӕ и лӕппуйы бафарстон, чидӕр мӕм йӕ внук ӕрбакодта. Мадам, ныв дам ӕмбӕлыд йемӕ сисын, ды дам тынг адӕм дам дӕ зоныс, тынг известный дам дӕ. Мӕ зӕгъын, омӕ хорз, фӕлӕ мӕнӕ известный дӕр уыди Иса Плиев. Мӕ лӕппуйы фӕрсын, зоныс ӕй, чи уыди? Мадам, нӕ. Не знаю, мӕн зоныс, фӕлӕ Иса Плиев чи, уый та нӕ зоныс. Мӕнӕй бамбарын кодтон, мӕ лӕгӕн загътон, дӕ внукӕн зӕгъ-ма, ахӕм чингуытӕ кӕса, фӕрса. Ӕмӕ уый ӕрмӕст внучы аххос уыди ӕви чи нӕ нӕ бацамыдта уыдоны дӕр? Внук аххос нӕ уыди, хистӕрты аххос у. Уымӕ фӕнда фӕрсын чингуытӕ, нӕ истори, фӕлӕ уый хистӕртӕй кӕнгӕ у. Хӕзарӕй хӕсс ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ир, афтӕ зӕгъыс, фӕсарӕнты, бӕлвырдӕй та Америчы адӕм кӕрӕдзиуыл ӕнгомдӕр хӕцынц. Ӕмӕ мах дӕр кӕддӕриддӕр уымӕй куы хицӕн кодтам иннӕтӕй. Нал стӕм. Уырдыгӕй куы рыздӕхыс ардӕм ӕмӕ куы ркӕсыс ӕхсӕнадмӕ ногӕй, уӕд ома дардӕй цӕстӕнгас уынаг у, нӕ? Фӕсырдыгӕй куы ркӕсай, нал стӕм ахӕм ӕнгом. Стӕм, фӕлӕ иуылдӕр нал. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома бирӕтӕ систы мӕнг патриоттӕ. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ та патриот чи у? Ӕмбӕлы мӕ цитатӕйӕ зӕгъон. Уӕдӕ. Патриотизм, говорит, это не ненависть к другим народам, а любовь к своему народу. Дӕ, дӕ Иристон куы уарзай, мӕ уарзондзинадӕн бирӕ хӕйттӕ и. Мӕ уыдон куы уыдоныл куы архайай, уӕд дӕ патриот. Ома дӕ бӕстӕйы пайдайӕн исты хорз хъуыддӕгтӕ куы кӕнай, нӕ? Мӕ та ногӕй де нӕ ныхас ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Инстаграммӕ ӕмӕ интернеты сӕхи равдисӕн уарзынц. Уыдон дӕр патриотизмыл кӕд архайынц. Ома, ӕз ёсы гыццыл хъуыддаг бакодтон мӕ мӕнӕ равдисон. Сӕ сӕрыл нӕ хӕцын, фӕрсгӕ дӕ кӕнын. Афтӕ нӕ хъуыды кӕнын, уыдон патриоттӕ сты. Мах ме мбӕлттимӕ ме мбӕлттӕ ерын систы райсом раджы сӕ сахатыл набережныйы фӕдугъ кӕнӕм фондз, аст, фараст километры. Мӕ нӕхъӕн набережныйы фӕдугъ кӕнӕм иу круг, мӕ бирӕ мусор фенӕм. Уыдон чи кӕны? Нӕ патриоттӕ, нӕ кнопочный патриоттӕ. Кӕд ды патриоттӕ, уӕд фӕбадтӕ. Банызтай, бахордтай мӕ дӕ фӕстӕ бафснай. Мусорӕн ныппар, урнӕнӕн ныппар. Фӕлӕ ма иу, иу цитатӕ та зӕгъон. Когда, говорит, ты что-то хочешь изменить, когда утром встаешь с кровати, для начала заправь свою кровать. Угу. Просто кровать заправь свою, элементарно. Мӕ адӕм уый дӕр нӕ кӕнынц, фылдӕр адӕм уый дӕр нӕ кӕнынц, мӕ стивӕ сӕ фӕнды дӕр глобальный хъуыддӕгтӕ кӕнын. Дӕхимӕ гӕсгӕ ды дӕхӕдӕг патриот дӕ? Мӕхи хонын патриот у, фӕлӕ может Хуыцауӕй хуыздӕр зоны сӕ патриоттӕн. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, адӕймаг уӕддӕр йӕхимӕ куы ркӕсы, мах та иуылдӕр афтӕ стӕм, нӕ нӕхимӕ уӕддӕр барӕны бар ӕркӕсӕм, уӕд дӕхӕдӕг дӕ хуыздӕр миниуджытыл цы нымайыс? Нӕ мӕ фӕнды мӕхицӕй ӕппӕлон, уый рӕсугъд нӕу, фӕлӕ Ӕппӕлыны хуызы нӕ, фӕлӕ рдӕбон дӕр куы загътон, алчидӕр нӕ йӕхимӕ куы ркӕсы, уӕд фӕзӕгъӕм, яй мын хуыздӕр уайы, ацы миниуӕгыл хуыздӕр фылдӕр бакусын хъӕуы, ам та мӕхи раст нӕ фӕдарын ӕмӕ йомӕй хъуамӕ фӕхицӕн уон. Хорз ӕмӕ ӕвзӕр миниуджытӕ. Нӕ зонын. Зын у? Хорзы кой кӕнын зын у, ӕвзӕрты кой акӕнӕм, уӕд. Де взӕр миниуджытыл та цы нымайыс? Гӕр мӕстыгӕр дӕн. Ӕмӕ дӕ уӕд цы рсабыр кӕны? Мӕ чызджытӕ. Уый у мӕ антистресс. Уый мын тынг ӕхсызгон. Уыдон сты мӕ антистресс. Уый мын тынг ӕхсызгон. Уӕлдайдӕр дӕм йе ркӕсын ӕмӕ дӕ йе рлӕгӕй-лӕгмӕ афтӕ фыццаг хатт уынын. Ӕмӕ дӕ чызджыты кой куы ракӕныс, уӕд дӕ цӕсты раст стъалытау ӕрттивын райдайынц. Знон Линдӕрабон мӕ гыццыл мӕ дыууӕ къуыри кӕлсуй мӕ къухты уыди мӕ мӕ бийнойнагӕн дзурын, это разве не антистресс? Шума хъуамӕ уа хуыздӕр? Хуыцау дын схъуамӕ радта мӕ дӕ дӕ зӕрдӕ сфӕлмӕн уа, мӕ сӕрмӕ ӕндӕр хуызӕн кӕсай, шума дын хъуамӕ радта. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр спорты кой кӕнын райдыдтам, ома ӕргом у ӕви дзы хиндзинӕдтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ дӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн, ды йӕ рӕстӕджы ацыдтӕ сыхаг республикӕйы спортивон клубмӕ. Ӕмӕ ды иунӕг нӕ дӕ. Уӕвгӕ бирӕтӕ цӕуынц футболон командӕты, футболисттӕ дӕр кӕрӕдзи ивгӕйӕ цӕуынц, спортсментӕ дӕр чи иннӕ бӕстӕмӕ ацӕуы, чи иннӕ клубтимӕ бадзырдтӕ бафыссы. Ӕмӕ та афӕрсон, цӕмӕн афтӕ рауайы? Ам нӕхи бӕстӕйы фадӕттӕ нӕй? Ӕви уыцы-иу спорты хуызы бирӕ спортсментӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕ бон ӕмбулын уа? Мӕхи тыххӕй зӕгъын, мӕнӕн у профессионалон бокс. Мӕ цӕмӕй дын бойтӕ, хылтӕ дын кӕной, уымӕн хъӕуы промоторский компани. Мӕ ахӕм уыди Челябинскы, уыдонӕн выступать кодтон, хыл кодтон уыдоны номӕй. Урал бокс промоушенӕн хуынди, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сыди, сӕ условитӕ мын дӕттой, сӕ хылтӕ мын кодтой. Уый тыххӕй мӕ мӕ уӕзы, мӕ весовой категорийы уыди сӕхи боксертӕ. Мӕ сын уыдон фыццаг бынаты лӕууыдысты. Махмӕ та уӕд нӕ уыди промоторский Ирыстоны нӕ уыди промоторский компани. Сӕсӕйнӕгтӕм уыди. Уыдонимӕ баныхас кодтон мӕ Ахмат клубӕн райдыдтон выступать кӕнын. Алчидӕр агуры ерын кусынмӕ чи ацӕуы Мӕскуымӕ, уымӕ дӕр йӕ бон уымӕ ам куса. Фӕлӕ уым хуыздӕр куысти, фылдӕр фидынц мӕ уый тыххӕй ацӕуы Мӕскуымӕ. Ома мӕхи равдисынӕн фылдӕр фадӕттӕ, Ам дӕр афтӕ. Уый дӕр афтӕ. Боксы кой куы кӕнӕм, уӕд та афтӕ тынг парахат, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны фӕсивӕды хсӕн ӕрӕджы сси. Ныры онг нӕм уӕддӕр парахатдӕр уыдысты цы футбол, хъӕбысхӕст, фӕстӕдӕр фӕзындысты скӕсӕйнаг хъӕбысхӕсты хуызтӕ, ныр та бокс. Дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕн раздӕхтой фӕсивӕд се ргом боксмӕ, афтӕ парахат цӕмӕн сси? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уыди Хетӕг Козаев, стӕй иннӕ боксертӕ кӕй чи фехъусын кодта сӕ ном нӕхъӕн дуне, фӕлӕ тынгдӕр мӕмӕ гӕсгӕ Мураты Гаситы тыххӕн. О, уый фӕстӕ тынг бирӕ лӕппутӕ ацыдысты боксмӕ. О, мах дӕр ма фӕстӕ ныхас кодтам Сланты Виталиимӕ. Уый дӕр ацы студийы уазӕг уыди. Ӕмӕ Мурат се ппӕты зӕрдӕтӕ афтӕ балхӕдта, ӕмӕ фӕсивӕд гуылфгӕнгӕ цыдысты боксы секцитӕм. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ ды рӕстӕджы иннӕ регионмӕ ацыдтӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ Ирыстоны фадӕттӕ ис спорты ацы хуызӕй архайынӕн? Ис, ис. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕ фӕстӕ Ерды, Мурат, Хетӕг, уӕ фӕстӕ ног фӕлтӕр сырӕздзысты ӕмӕ уыдон дӕр уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. И, о, и ахӕм фадӕттӕ имӕ архайыс боксертӕ дӕр нӕм и, хорз боксертӕ, ӕмӕ чи цы ахуыр кӕны, уыдон дӕр. Тренертӕ дӕр, нӕ? Тренертӕ. Бирӕ нӕм и хорз тренертӕ. Сӕхӕдӕг чи бокс кодтой, ахӕмтӕ. Нӕма. Ӕмӕ уӕддӕр сымах спорты къабазы хуыздӕр арӕхсут. Куыд дӕм кӕсы, хӕстӕгдӕр ног чемпион кӕд фӕзындзӕн? Исты егъау ерыстӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ иу ӕртӕ споразы фӕстӕ. Ис ахӕм лӕппутӕ, нӕ? Уыимӕ ма чызджытӕ дӕр райдыдтой боксмӕ цӕуын. Уый та дӕм куыд кӕсы? Уый та куыд фӕзӕгъынц без комментарий. Уый Нӕ уарзыс? Уый чызджы куыст нӕу. Айразмӕ ныхас кодтам иу спортсменкӕимӕ ӕмӕ сӕ фарстон, ома бокс, ММА, ӕндӕр ахӕм карз спорты хуызтӕ. Чызджытӕ уырдӕм цӕмӕ цӕуынц, цы сӕ разӕнгард кӕны. Ӕмӕ уый йӕхи тыххӕй загъта, ӕз дам ӕй бауарзтон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ дӕу та куыд лӕппуйы, афтӕ бафӕрсын фӕндыд дӕ цӕстӕнгас. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕ тырнынц уырдӕм? Лӕппутыл не ууӕндынц, ома мӕхӕдӕг мӕхи бахъахъхъӕнон бахъуаджы рӕстӕг, ӕви сӕ хъару уыйбӕрц у? Хъару сӕм и, фӕлӕ уый тыххӕн нӕу, нӕ зонын. Чызгы сӕр мыл нӕй мӕ зын у зӕгъын. Дӕумӕ гӕсгӕ уӕд та чызгыл цавӕр спорты хуызтӕ фидауынц? Спорт, спорт чызгӕн афтиддӕр кӕд йӕхи тыххӕн фитнес. Йӕхи тыххӕн афтиддӕр и все. Йӕ буар ӕмӕ йӕхӕдӕг фидардӕр кӕна, нӕ? Уый иу миниуӕг. Ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ чызг, ӕрыгон чызг, ӕвзонг чызг, ӕрыгон сылгоймаг цавӕр хъуамӕ уа? Зондджын, ӕгъдауджын, Ӕгъдау уый у алцыдӕр, хӕдзары дӕр. Мӕ ныхас мӕн айстай. Уымӕн ӕмӕ ӕгъдау фӕзӕгъӕм, фӕлӕ ӕгъдау цы у? Уый мӕнӕ дӕ къух айс, дӕ ныхас, дӕ бакаст, уый дӕр ӕгъдау у. Алцыдӕр хъуамӕ аргъ кӕнай хистӕртӕн, кӕстӕртӕн, алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат хъуамӕ уа. Мӕ зонай, кӕимӕ куыд хъуамӕ дзурай. Цы уарзыс ӕппӕтӕй фылдӕр сылгоймӕгтӕм? Сӕ хуыздӕр миниуӕг сыл цы нымайыс? Къаддӕр, къаддӕр чи журы? Абон дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзынӕн, уый бӕрӕг у. Нӕ, абон, абон ын хорз, хорз повади. Ома чызг бирӕ дзураг куы вӕййы, уӕд нӕ уарзыс, нӕ? Мӕ никӕуыл фидауы. Никӕуыл фидауы. Йе ӕвзӕр миниуӕг та чызджытӕм йе рӕппытӕй ӕвзӕрдӕр йой у, дӕумӕ гӕсгӕ цы у? Сӕхи сӕхи лӕджы бынаты куы фӕвӕрынц, уый. Лӕппутимӕ лӕппутимӕ иу дзырд фӕкӕнынц. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, ӕрӕджы нӕ уазджытӕй иу афтӕ загъта, мӕн дам фӕндид йе ивгъуыд ӕнусты цӕрын. Лӕгдзинад лӕгдзинад кӕм уыди, чызджытӕ се гъдау кӕм зыдтой, лӕг лӕгыл нымад уыди, сылгоймаг хӕдзармӕ къонайы фарн хъахъхъӕнӕг. Мӕн дам фӕндыдаид уыцы рӕстӕджы цӕрын. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фарстон, дӕу дӕр фӕндыдаид? Мӕ Мӕмӕ гӕсгӕ алкӕдӕр фӕнды, алы лӕги дӕр фӕнды, ноджыдӕр бийнонтӕ кӕмӕн и уже, мӕ фӕнды мӕ йӕ йӕ сывӕллӕттӕ хорз адӕймаг хъомыл кӕной, уый фӕнды уӕдӕ. Рдӕбон гыццыл раздӕр афтӕ загътай, ома чызджытӕ райдыдтой сӕхи куыд лӕппутӕ, афтӕ дарын. Ӕмӕ та радон хатт ӕрхъуыды кодтон, ӕрӕджы чидӕр ахӕм уайдзӕф бакодта, ома сылгоймӕгтӕ, ӕрыгон сылгоймӕгтӕ афтӕ систы, ӕмӕ машинӕтыл дӕр цӕуынц, сӕ бон у сӕхи аирхӕфсынмӕ дӕр кӕдӕмдӕр ацӕуын, суанг ма иннӕ бӕстӕтӕм дӕр, ресторанты дӕр искуы абадын ӕнӕ нӕлгоймӕгтӕй. Ӕмӕ нӕ ныхас афтӕ рауад, ома кӕд бынтон сӕхи аххос нӕу, кӕд сӕ зӕрдӕ кӕуыл дарой, ахӕм нӕй сӕ фарсмӕ. Гӕнӕн и, фылдӕр. Фылдӕр лӕджы аххос дӕр у. Фылдӕр, фылдӕр лӕджы аххос у. Сылгоймӕгтӕ сӕхи афтӕ кӕй дарынц, уый хӕдзары хицау чи у, уый аххос у. Ома уыцы дыууӕ хъуыддаджы, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзиимӕ баст сты, нӕ? Нӕлгоймаг йӕ лӕгдзинад куы фесафа, ӕмӕ йӕ ныхасы рдӕбон куыд загътай, кад куы нӕ вӕййы, тых куы нӕ вӕййы, уӕд уыцы функцитӕ сылгоймаг райсы йӕхимӕ. Афтӕ у. Машинӕйыл кӕй, кӕй фӕсӕуы, уый проблемӕ нӕу. Уый иу дӕнцӕг у. Уый даже может хуыздӕр у. Кӕмдӕр хуыздӕр у, нӕ сывӕллӕттимӕ тагъддӕр баййафдзӕн хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ иннӕ хъуыддӕгтӕ алчидӕр у йӕ хӕдзары фиййау. Фиййау ды, ды дӕ хицау. Сӕском дӕ, дӕ бинонты сӕском дӕ. Дӕ сывӕллӕттӕ мӕ куы расӕуы, йӕхи куыд дары, куыд ныхас кӕны, стӕ кусы, уый тыххӕй ууыл дын ӕвдисы дӕ сӕском. Ды дӕхӕдӕг дӕ мад дӕ фыдӕн ныртӕккӕ, раздӕр фыдуаг уыдтӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ хорз кӕстӕр дӕ? Уымӕ мӕмӕ гӕсгӕ у, фӕлӕ иуӕй хатт вӕййы мӕ мӕ мадмӕ фӕхыл кӕнын ӕмӕ дӕр. Иуӕй хатт мын афтӕ фӕзӕгъы, бинонтӕ дын кӕимӕ фыд кӕй дӕ уд хӕмонхъӕл шодын дӕ сӕр нӕ рокъӕрц кӕнжынӕн. Мама дӕ сӕфтӕ мӕнӕн мӕмӕ уже хъаргӕ дӕр нал кӕнынс. Цӕуын нӕ рис, зӕрдӕ нӕ рисдзӕн уӕддӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, йӕ ӕртӕккӕ дӕуӕн цӕй тыххӕй бауайдзӕф кӕны мама? Ӕдде ӕгӕр бирӕ кӕй вӕййын, сӕтхӕм у. Мӕ машинӕ арӕх кӕй фӕаразын. Фӕлӕ сын куы фӕзӕгъын сылгоймӕгтӕн, базармӕ куы фӕфӕнды, дуканитӕмӕ куы фӕфӕнды, сымах уӕдӕ чи фӕласы? Ацы машинӕ нӕ фӕласы. Фӕлӕ ууыл дӕр хъӕуы рӕстӕгмӕ ӕхца хъӕуы хорз кӕнын. Йе ргыццыл фидӕныл куы аныхас кӕнӕм, Аслан, уӕд мӕм цымыдисаг кӕсы. Алы адӕймагмӕ дӕр ис бӕллицтӕ. Цалфӕнды азы ныл куы цӕуа, уӕддӕр. Ӕрдӕбон спорты кой скодтам ӕмӕ загътай, ома йыл нырма афтӕ тынг нӕ хъуыды кӕнын, цы кусдзынӕн, уый бокс куы нал кӕнон, уӕд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕнӕуый та царды, цӕмӕй ма дӕ фӕндид архайын? Спорты уӕлахизтӕ ис, нӕ? Нӕлгоймаджы домӕнтӕ. Дӕ куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлахизтӕ ис, бинонтӕ скодтай, бӕлас дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ныссагътай. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр цардвӕндаг даргъ у. Ӕмӕ бӕллицтӕ, нысантӕ, фӕндтӕ ис. Дӕ иу бӕллиц дын зонын, ӕмӕ де фсымӕры номыл, бирӕ кӕй уарзтай, уый номыл турнир арӕзт ӕрцыди. Ерма, чи зоны, ноджыдӕр ис. Не рхъуыды кодтон. Ерын мӕ сӕр дӕр куыд цӕуы, Хуыцауӕн табу. Афтӕ, афтӕ дарддӕр куы цӕуа, уӕд уый у мӕ бӕллиц. Хорз, уӕд та дын дырхуызон афӕрсдзынӕн. Ацы зӕххыл цӕры адӕймаг Козаты Аслӕнбег. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Ис ахӕм адӕймаг. Фылдӕр йӕхиуыл архайӕд. Фылдӕр йӕ буарыл ӕмӕ йӕ удыл. Ноджы фылдӕр. Ӕндӕр ницы. Ӕндӕр низ. Йе зӕгъӕм, ис исты ахӕм хъуыддаг кӕнӕ цау, ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ кӕй хӕссыс. Ӕмӕ зӕгъӕм, йӕ рӕстӕг аивӕн куы уыдаид, фӕстӕмӕ аргъӕвӕн, ёй дӕр дӕ фӕндид, цӕмӕй йӕ сраст кӕнай. Афтӕ дын искуы уыд? Алы адӕймаг дӕр кӕны зылындзинӕдтӕ. Мӕ Уыдон дзурын не мбӕлы. Ӕмӕ уымӕн загътай, нӕ архайдзынӕн, цӕмӕй хуыздӕр уон. Дарддӕр. Нӕ? Стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, немӕ кӕй аныхас кодтай. Чи зоны, ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодтай, фӕлӕ уӕддӕр цы радзырдтай, уыдон зӕрдӕйы цыдысты ӕмӕ мӕн хсызгон уыди. Цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ басусӕг кодтай, де нкъарӕнтӕ, дӕ зондахаст, дӕ цӕстӕнгас, ӕмӕ мын уый ӕхсызгон уыди. Спортсмен дӕ ӕмӕ дын цы хъуамӕ зӕгъа адӕймаджы зӕрдӕ, нӕ? Фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ спорты фӕндагыл дӕ къухы ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта. Мах не сгуыхт адӕймӕгтӕй кӕддӕриддӕр кадджын ӕмӕ сӕрыстыр стӕм, ды дӕр сӕ номхыгъдмӕ бахаудтӕ. Ӕмӕ рдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, Ирон адӕймаджы ном дарддӕр рӕсугъдӕй куыд хъуыса, ахӕм минӕвӕрттӕ нӕм фылдӕр куыд уой. Амен. Бузныг дын, кӕй ӕрбацыдтӕ. Дӕ гыццыл чызджытӕн та се ппӕтӕй хуыздӕр арфӕтӕ. Дӕ цӕст сын цы уарзы, йӕ дон сӕххӕст уӕд. Амен, амен. Хӕлар уӕд. Стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ бирӕтӕн уарзон адӕймаг Козаты Аслӕнбег.